Arwaḥ. Iyya, ma ad tḥerzeḍ afus-is. Kker. Arwaḥ. Iyya kan. Arwaḥ. Arwaḥ. Muqel kan, muqel. Iyya. Acu akka ixeddem akka? Awi-t-id ar da, awi-t-id, awi-t-id. Ala, ur xeddem ara akken i kemmini. A tina. Tina d tacinwat, tixer-as, err-itt ar din. D tacinwat, err-itt ar din. Ini-as d tacinwat. Ur tessineḍ ara ad d-tiniḍ d tacinwat, yif-ikem xuya, mini d tacinwat. Tacinwat. Atan, tessneḍ zeɛma, neɣ? Atan xuya, atan ad kem-id-ikkat yis. Oh, ini-as kan, ini-as ad iqqim. D acu-tt tinna? D acu-tt tinna? D acu? D acu-tt? Ah, sers-itt, err-itt s amkan-is. Err-itt ar dinna s amkan-is, sers-itt din. Err-itt s amkan-is, err-itt s amkan-is, err-itt. Am qqareɣ err-itt ar s amkan-is, ad teqqar s amkan-is. Ya, ya. Tixer-as i xuya, tixer-as. Ur ilɛeb ara yis, err-itt s amkan-is, err-itt ar din s amkan-is. Atan tefkiḍ-as-tt-id a xuya. Rǧu tura, ers-d akka syin, ers-d akka syin, ers-d ar tmurt. Acu ta twaliḍ? Ala. Ala, ṣubb-d ar dagi. Ṣubb-d akken ma ad tedduḍ akked. Arwaḥ. Amek? Ala, ala, arwaḥ, ers-d, ers-d. Ha? Am qqareɣ ad teɣliḍ. Muqel. Ad teɣliḍ, am qqareɣ. Arwaḥ. Muqel kan amek akka tleḥḥuḍ. Arwaḥ, ṣubb. Ṣubb-d ukessar. Ṣubb. Ihi hada wa xuya, am kemmini qqim din. Aya, lḥu ad nruḥ. Lḥu ad nruḥ, ihi, tugi ad teddu, aya. Tugi ad teddu, lḥu, lḥu keččini, lḥu. Attan ters-d, ad teddu ula d nettat. Ers. Ad teddu, ers-d, ers-d. Ers-d, atan tṣubb-d, atan ters-d. Ers. Ad tt-id-ikka, ṣubb-d, ṣubb-d, ṣubb-d. Ddem, err ijeǧǧigen, err-iten s amkan-is. Icinwaten. Err-iten s amkan-is. Ad kem-wteɣ. Yaw ya. Ara, tinna ad tt-terẓeḍ, tinna. Tinna ad tt-terẓeḍ. Takala. Akka, tixer-as da. Tixer-as ad neddem ijeǧǧigen, nerǧu. Ax. Err-as ijeǧǧigen akka, icinwaten akka ar din. Err-it ar dinna. Err ijeǧǧigen s acu. Err-it ar din. Ala, sers-it din. Ax, rnu-t aki. Ax, rnu-t aki, err-itt ar dinna, s amkan-is. S amkan-is. Čuxx-itt kan dinna s leɛqel, s leɛqel. Čuxx-itt, akkenni. Ɛeddi-d ar da kan ers-d tura bac ad tedduḍ. Ala, ddem, ṭṭef-d xuya, ṭṭef-d xuya afus-is. Ṭṭef-it-id bac ad tedduḍ, awi-t-id bac ad tedduḍ. Ha? Acu-t? I keččini ad tedduḍ? Ha? Acu akka d-tettmuqul? Acu akka i d-tettmuqul, i d-tettmuqul? Acu akka? Mačči d tacinwat. I waki d acu? Waki ini-as mačči d acinwat, d aqbayli. D aqbayli waki, ini-d d aqbayli. I kemmini, d taɛrabt neɣ d taqbaylit? D taɛrabt, taqbaylit. Kemm d taqbaylit neɣ d taɛrabt? D taɛrabt. D taɛrabt, akka ad waliɣ. Ini-as d taqbaylit. Ih, d acu-tt, aha kan, ini-d d taqbaylit. Bac ad teddu. Ih. Ini-d nekk d taqbaylit, am tt-muddeɣ. Taqbaylit. Ini-as nekkini d taqbaylit. D taɛrabt. D taqbaylit. Fuḥ. Fuḥ. Ini-as ibbaḥ akk d taqbaylit. Taqbaylit. Ibbaḥ. Muddi tura winna. Am d-muddeɣ taki. Ala. Muddi tinna. Atan ileḥḥu xuya. Ma kan amek akka, aya, arwaḥ, muqel, atan. Lḥu, aya, ad t-awiɣ. Ad awiɣ xuya. Lḥu. Atan. Aya kan, atan. Oh, atan. Awi-t-id ar daki, awi-t-id, awi-t-id. Acu akka ixeddem akka? Ma kan amek akka ileḥḥu. Oh, ya ileḥḥu, muqel kan amek akka yettazzal. Yaw yak. Yessen ad yelḥu. Muqel kan, muqel kan. Els tarkasin, els tisebbaḍin-nni, els tisebbaḍin-nni akken ad tedduḍ, els-itent. Els tisebbaḍ, ur tessin ara ad telseḍ, qqim. Qqim ihi, ur tettedduḍ ara, ma ur telsiḍ ara, els-itent bac ad tedduḍ, els-itent, els-itent. Voilà, akkenni, els-itent akken ad tedduḍ, rnu tinna nniḍen. Ala, els-itent, ih, els-itent tura ma fk. Tanzarin-im d tinna, ma kan ar xuya, mačči akka d-ixeddem akka, muqel kan acu akka d-ixeddem. Acu akka d-txeddmeḍ akka? Muqel amek akka d-ixeddem, muqel. Acu? Yumes. Ddem-d sefḍ-as, ddem-d sefḍ-as, ruḥ awi-d acifun sefḍ-as. Ha? Ala, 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 d tasumta, s sefḍ, err-itt s amkan-is, err-itt s amkan-is, akken. Ur tettedduḍ ara, err-itt s amkan-is. Ala, sers-itt din. Ala, ixuččan tixer-asen din, tixer. Yaw, ya, mačči d ixuččan wigad. Ma kan ar xuya, rǧu-k tura ad t-id-kkseɣ. Muqel kan acu akka txeddem, Tteryel. Ini-as nekkini d Tteryel, muqel kan. Ya la la. Teqqimeḍ, ha? Atan a xuya, ma kan ar xuya. Acu akka txeddmeḍ?